Ai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padanni. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusonni in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga ibagas Tuhan Jesus Kristus. Martarima kasih hanami ale Tuhan, na dob ihasomani hanami, Ham hanami bani sadari on mulai na sogot das hubani panorang on ibagas haganupan kegiatan pakon horja nami. Anjaha boi use hanami martumpu ijon ale Tuhan, in ma sermon kuria, na laho mampelajari hatamu. Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham hubannami haganupan, ase hatamu na iparlajari hanami ale Bapa i surga, boi homa tongon iarusi hanami, terutama ale Tuhan boi ihorjahon hanami, idalankon hanami bani goluh nami sehari-hari. Pasu-pasu Ham homa inang pendeta na laho memimpin manangkasi hatamu, Tonduymu na pansing marhorja, ase kebenaran-kebenaran firman Tuhan boi ibagihon hubannami bani sore hari on. Sonai homa hanami secara khusus na laho padaskon hatamu bani ambilan partonggoan, tongtong homa ajari Ham ale Bapa i surga. Hasoman nami na lape sirsir das ijon, bergabung bani Zoom meeting on, ase Ham homa torus na masu-masu sidea ale Tuhan, ase bere sidea panorang ni sidea, anjaha boi tadingkon sidea homa horjani ale Tuhan kegiatanni, ase boi hanami bersama-sama na laho menggumuli hatamu ale Bapa. Tarima kasih ma Tuhan, sonai homa holi age itoruskon marhitei rapat majelis, ase Ham homa na torus na mambere panorengon bannami, memberikan ide-ide hubani pertumbuhan pelayanan secara khusus i GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Ham Tuhan, ampuni Ham haganup dosa pakon pelanggaran nami, na ibaen hanami bani sadari on ale Tuhan. Ase tongon Bapa, talup hanami, pansing hanami i lobei-lobeimu. Ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami, martonggo mangindo hanami hu Bamu. Amen. Ya, terima kasih ma hubani Bapa Wakil Korangirta. Iondoskon hanami ma hubani Inang Pendeta Flora. Bamu waktu, Inang Pendeta. Ya, shalom hubanta haganupan. Shalom. Hata ni Naibata na gabe ambilan bahan sibasaon hari Minggu on, tarsurat humbani 1 Raja-raja, bindu 17 ayat 1 das hubani 6. 1 Raja-raja bindu 17 ayat 1 das hubani 6, ase nabasahon ma hubanta haganupan. Si Elias ibah Karit. Dob ai nini si Elias halak Tisbi, na hun Tisbi na i tanoh Gilead ai ma hubani si Ahab: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, Naibata ni Israel, anjaha ahu jongjong i lobeini, seng anjain roh namur barang udan ibagas piga-piga tahun on, anggo seng parlobei ahu mangkatahon. Dob ai roh ma hata ni Jahowa hubani: Laho ma ho hunjon dompak hapoltakan, marponop ma ho i lambung ni bah Karit, na hapit hapoltakan ni bah Jordan. Humbani bah ai ma ho minum, anjaha domma huhatahon kawak marmuduhon ho ijai. Dob ai laho ma ia, anjaha ibahen ma romban hubani hata ni Jahowa, laho ma ia anjaha marianan ma ia i lambung ni bah Karit, na hapit hapoltakan ni bah Jordan. Jadi marrohan ma bani kawak mamboan ruti pakon gulei sogot-sogot, sonai homa bodari, anjaha humbani bah ai do ia minum. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan, anggo mardingat hita margoran sejarah. Sejarah ai ma studi pasal kehidupan individu, kelompok orang, pasal waktu, pasal budaya, pakon peristiwa. Jadi anggo itelusuri hita sada sejarah, hotop do jumpah hita adong tokoh na tarbarita bani jamanni. Sonai do age bani teks ni ambilan on, jumpah hita do sahalak tokoh bangsa Israel na margoran Elia. Bani Alkitab ai isobut Elias. Elia ibagas bahasa Heber, Eliyahu artini Tuhan adalah Allahku. Ai ma artini goranni. Tuhan adalah Allahku. Ia berasal dari Tisbi, na ija Tisbi on terletak i Gilead, ai ma bagian utara daerah Transjordan, sisi kiri Sungai Jordan. Janah terkenal do Gilead on, ai ma daerah terpencil. Na ija penduduk Gilead umumnya kuat, hitam legam karena terbakar sinar matahari, janah berotot. Sonai homa Elia on, atap Elias. Songon penduduk ni Gilead na gogoh ai ototni, sonai do homa Elia on bertumbuh i tonga-tonga ni huta ai. Jadi tangkas bani sejarah ni bangsa Israel, Elia on ai ma sahalak nabi na satia, na isuruh Naibata mangidangi sanggah pemerintahan Raja Ahab. Na ija Raja Ahab on terkenal jungkat. Anggo bahasa Toba ai jugul. Sahalak raja na jungkat, manlawan Naibata anjaha kejam. Boi basa hita bani 1 Raja-raja bindu 16 ayat 29 das hubani 34. Ia marhajabuan pakon parinongonni na margoran Izebel. Janah latar belakang ni Izebel on, humbani mungkahni memang lang porsaya hubani Naibata ni Israel, tapi porsaya hubani Baal-Baal. Janah sahalak teolog margoran Swindoll mangkatahon, tidak ada yang bisa menangani pasangan suami istri seperti Ahab pakon Izebel lebih baik dari Elia. Halani Izebel on dipenuhi dengan tanda-tanda kerasukan setan. Halani domma marbanggal ia, domma somal ia manombah Baal-Baal, sehingga itu juga memengaruhi pargotongni ai ma Ahab untuk manlembang hubani Naibata di Israel. Jadi teks ambilanta on berlatar belakang kondisi ni pargoluhan ni halak Israel Utara atap Samaria na sedang lohean halani gagal panen, pangkorhon ni kemarau yang berkepanjangan atap isobut logou maningting. Marhitei lang roh be namur atap hombun barang udan ibagas piga-piga taun. Anggo bani Jakobus 5 ayat 17 isobut, dokah ni kemarau ai, ai ma 3,5 taon, 3,5 taon. Halani ai ma, anggo kemarau berkepanjangan, berpengaruh do homa i hubani bah Karit. Hape hapoltakan ni huta Israel Utara ai, na sebelumni ai gabe sumber air bersih pakon sumber pengairan hubani juma ni penduduk na dong ijai, sonari halani pangkorhon ni kemarau berkepanjangan, gabe horah ma bah Karit ai. Boi basa hita bani ayat 7. Jadi hita ganupan, ibah Karit on ma na sedang horah ai kering, Elia marponop, menyembunyikan diri humbani Ahab atas parentah ni Naibata. Boi basa hita bani bindu 17 ayat 3 pakon 5. Jadi mase boi masa kemarau na berkepanjangan on? Ternyata on berlatar belakang halani Raja Ahab nongkan na manrajai Israel Utara, mambuat Izebel boru ni Raja Tirus gabe parinangonni manombah Baal. Marbanggal ma praktik panumbahan hubani Baal i tonga-tonga ni bangsa Israel, khususni hubani Baal kesuburan pakon Baal udan. Ai do mambahen gajak maringis ni Naibata marhiteihon ni ibahen ma kemarau na berkepanjangan. Hita ganupan, Baal aha do na isombah Raja Ahab pakon Izebel on? Baal on ai ma dewa laki-laki utama dalam agama Kanaan. Dewa laki-laki utama isobut ma i Baal, berpusat di sekitar Sidon, di mana Izebel itu datang. Jadi penyembahan dewa Baal ini mencakup praktik pengorbanan bayi dan kanibalisme. Igalangkon sidea, ipelehon sidea ma hubani Baal ai bayi pakon kanibalisme. Itu diwakili oleh matahari, sobut sidea ma i dewa matahari. Jadi ai ma simbol utama kesuburan pria i Kanaan. Janah Baal Aserah ini melahirkan 70 dewa lainnya, di mana Aserah ini adalah dewi, dewi wanita utama dari agama ini, yang ibadahnya menampilkan pelacur kuil yang diwakili oleh bulan. Jadi ai ma, adong dewa berupa laki-laki digambarkan dengan bulan, adong dewi na digambarkan dengan, dewa laki-laki digambarkan dengan matahari, dewi Aserah itu digambarkan dengan bulan, diwakili oleh pelacur-pelacur perempuan. Jadi panumbahan hubani Baal on mungkahni ai berasal dari Izebel. Ternyata sangatlah besar pengaruh seorang istri raja hubani raja na memimpin ai. Lang be hubani Naibata ni Israel. Makanya anggo ibasa hita bani 1 Raja-raja bindu 16 ayat 30, sobut ihorjahon si Ahab anak ni si Omri ai do sogam ni uhur ni Jahowa, bueinan humbani ganup jolma na i lobeini. Jadi pasal panombahan hubani Baal ai do mambahen sogam uhur ni Naibata hubani Raja Ahab. Jadi hita ganupan, pargoluhan haporsayaon na dob manlembang on, on do nongkan mambahen tubuh ringis ni Naibata, makani maningon do itegur parlaho atap praktik panombahan na domma ihorjahon Raja Ahab pakon Izebel parinangonni ai. Ai ma songon parlobeini. Masuk hita bani hatorangan ni teks ambilan on. Songon kan na domma itangar hita latar belakang ni konteks ambilan on, ai do mambahen maningon ipadas Ahab ma tonah ni Naibata pasal uhuman ni Naibata hubani Raja Ahab na domma manlembang humbani Naibata ni Israel. Ai ma nongkan ihatahon bani ayat 1. Songon sintong ni manggoluh Jahowa Naibata ni Israel, anjaha Ahu jongjong i lobeini, seng anjai roh namur barang udan ibagas piga-piga tahun on, anggo seng parlobei Ahu mangkatahon. Hita ganupan, dob posi padas Elia uhuman ni Naibata na sihol masa bani Raja Ahab pakon Izebel on, bani pemerintahan Raja Ahab on, ternyata respon ni Raja Ahab manangar tonah ni Naibata ai marah. Memang lang ipadas bani perikop on ija do respon ni Raja Ahab, tapi ternyata dob posi tangarni ai, Raja Ahab marah. Janah halani marah ia, tubuh ma ibagas uhurni laho mangkorjahon na jahat hubani Elia. Jadi taganupan iboto Naibata do sura-sura ni Raja Ahab na sihol mambahen perencanaan na jahat hubani Elia, makani ihatahon Naibata ma hubani Elia bani ayat 3 das hubani 4, ase laho ma dompak hapoltakan, ase marponop ma Elia i lambung ni bah Karit ai, hapit hapoltakan ni bah Jordan. Maningon humbani bah Karit ai ma holi Elia minum, janah domma isuruh Naibata kawak atap gagak marmuduhon goluh Elia sadokah ijai. Jadi taganupan, aha na sihol idah hita ijon, kalau sepertinya Elia ditempatkan ke tempat yang terasing, tempat yang kering seperti bah Karit ai, ternyata ijai pe Naibata tetap do mangkasomani, mansarihon aha na porlu bani Elia, bani masa lohei maningting i tonga-tonga ni kondisi bani panorang ai. Ijai totap do Naibata mansarihon aha na porlu bani Elia, mangkasomani Elia. Jadi Tuhan akan tetap menuntun kita ke tempat yang tidak selalu kita pikirkan. Selama kekeringan ini, mungkin penduduk di sekitar bah Karit ai kehabisan air. Horahan sidea, tapi Elia kita lihat. Elia tidak kekurangan air karena dia sedang berada dekat bah Karit. Di saat orang lain kelaparan, Elia masih memiliki makanan marhiteihon ni na isarihon Naibata marhiteihon ni kawak bani ayat 6 mamboban ruti pakon gulei sogot-sogot. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani ayat 5 das hubani 6, ijon Elia mentaati, taat do ia hubani parentah ni Naibata, makani laho ma ia hubani tempat na iparentahkon Tuhan ai, bani dompak hapoltakan ai nongkan ai. Jadi dob das ia ijai, isaksihon Elia ma sonaha marrohan kawak atap gagak mamboan ruti ampa gulei sogot-sogot, sonai homa bodari. Berarti ijai tangkas idah hita bahasa Elia tidak kekurangan meskipun di tengah-tengah musim kemarau yang berkepanjangan. Boi do ia minum humbani bah Karit, porini pe bah Karit ai juga kering halani musim ai. Artini ijai, seng ilopas Naibata loheian, horahan juak-juakni ampa halak na mangajamkon ia. Ai ma cara ni Naibata manramotkon, mansarihon goluh ni juak-juakni, goluh ni anak-anakni na satia ampa unduk pangkobaskon horja ni Naibata. Ai ma hatorangan ni teks. Masuk hita hubani haonan na parlobei. Ada dua hal yang terjadi nongkan i bah Karit on na boi gabe parlajaran banta. Bahasa na parlobei, Elia marhiteihon ni ai bisa melihat dirinya sendiri. Elia bisa melihat kelemahannya sendiri. Elia bisa melihat ketidakmampuannya sendiri. Dia juga melihat harga dirinya sendiri tonga-tonga ni musim kemarau yang berkepanjangan. Na paduahon, Elia mengembangkan hubungan ketergantunganni pakon Tuhan yang tetap menjadikan Elia sebagai salah satu bejana Tuhan yang paling kuat. Jadi ketika Tuhan mengirim Elia ke bah Karit, Tuhan juga menopang dia di sana. Tuhan juga yang melepaskan dia dari berbagai pencobaan-pencobaan atau mara bahaya i tonga-tonga ni lohei maningting ai. Naibata do homa mambohali, mampargogohi, ronsi manramotkon goluh ampa pangidangionta songon na dob ialami atap isaksihon Elia bani ganup situasi ampa karakter na iidang hita. Ai ma na parlobei. Na paduahon, Seng ilopas Naibata hita mandompakkon bagei mara bahaya i luar kendali ni kehidupanta. Karena ibagas pambotoh ni Naibata do haganupan na masa banta. Halani ai, Naibata manjagai hita humbani tangan ni parjahat atap tahi-tahi ni sibolis na gati mengelilingi hita atap ija hita marianan. Halani ai ijon ma lambin tambah toguh ni haporsayaonta mangidah pengalaman ni Elia on, patambahkon haporsayaonta bahasa adong do cara ni Naibata manjagai anjaha manramotkon hita, juak-juak ni age anak-anak ni Naibata. Tontu maningon lambin porsaya hita bahasa sampai detik ini Allah akan terus memelihara kehidupan kita. Providensia. Janah ijon ma iarahkon kita untuk bergantung kepada Allah bani ganup situasi, terlebih bani na mandompakkon pandemi COVID-19 na lape menunjukkan angka menurun. Jadi bagas kamus, Bapak Inang, providence atau providensia atau pemeliharaan Allah itu berarti artinya adalah pemeliharaan baik. Jadi kalau dalam istilah teologia, providence itu lebih dari sekedar pemeliharaan baik, tapi pelaksanaan yang tidak mungkin gagal dari rencana Allah. Oleh karena itu, ketika kita percaya bahwa sampai hari ini Allah terus memelihara kita, providensia Allah itu terus berlangsung, artinya tindakan Allah akan terus berkesinambungan dalam menyediakan, melengkapi, melindungi, memelihara kebutuhan kita sebagai ciptaan. Na patoluhon, ibotoh hita adong do kuasa ni Raja Ahab. Tapi toru ni kuasa ni Naibata do kuasa harajaonni ai. Songon kuasa na i dunia on. Halani kuasa ni Raja Ahab atau kuasa ni dunia on seng manongtong ai marimbangkon kuasa ni Naibata na mangatasi sagala kuasa ni raja-raja ampa penguasa. Na ulang, gabe halak na lang satia hita halani biaran hita bani raja na i dunia on. Na ulang gabe halak na lang satia hita, gabe gobir hita halani biaran hita bani penguasa atau pejabat-pejabat na i dunia on marimbang Naibata. Jadi ulang mabiar padaskon hata na sintong. Ulang mabiar menegur halak na dob manlembang. Songon posisi ni Elia on menegur Raja Ahab ai na berkuasa. Na paopatkon, domu hubani topik minggu, bah hagoluhan. Artini on, seng horahan be halak na manggoluh anjaha orot ibagas Kristus. Atap sonaha pe borat ni sitaronon, anggo totap hita mangajamkon ia orot hubani, totap mangindo pangurupion humbani Naibata simada kuasa in, seng horahan be goluhta. Age musim berganti, musim berkepanjangan, totap hita manggoluh halani bah hagoluhan ai menjamini goluhta. Songon Psalmen 1 ayat 3 isobut, naha do halak na orot hubani Naibata, songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Pakon Johannes 4 ayat 14 isobut, na manginum bah sibereonkai, seng horahan be ia sadokah ni dokahni. Ia bah sibereonkai, gabe bah tubuh do ai ibagas dirini, na marjullak-jullak ronsi hagoluhan sisadokah ni dokahni. Jadi sonai ma pengantar untuk bahan sibasaon tanggal 25 Oktober. Nah, paondos ma use bani pos. Terima kasih. Ya, halani dong kendala otik bani porhangerta, Kalwaria tongkin, hubanta ma, das ma hubanta diskusi, ase hubani ise hita na sihol berbagi, manungkun, ibere hanami panorang. Kita, siparlobei. Halo. Ya, Sintua Pak Kel, bahen ham. Ya, terima kasih. Nah, tahun parlobei hubani Inang Pendeta na domma padaskon hata ni Tuhan nangkin ai. Ijon sada na menarik itu idah, Nabi Elia yang begitu beraninya gitu. Dia menyatakan kebenaran bani Raja Ahab. Nah, bani panorang ai, Raja Ahab ini adalah termasuk raja yang punya wibawa gitu. Tapi Nabi Elia, dia tidak ada merasa gentar pun gitu untuk menyatakan kebenaran itu gitu. Bahwa apa yang terjadi selama pemerintahan Raja Ahab, banyak pelanggaran-pelanggaran yang terjadi seperti pendirian apa tadi, Baal gitu. Artinya banyak penyimpangan-penyimpangan yang telah dialami oleh bangsa Israel pada waktu itu. Jadi ijon na sada sungkun-sungkun hubani Inang Pendeta gitu. Kalau kita lihat dengan kondisi sekarang ini, apa yang telah kita alami gitu. Seperti tadi na isinggung Inang Pendeta, kondisi pandemi 19 yang sampai sekarang ini, kita lihat masih banyak peningkatan-peningkatan yang terjadi di masyarakat gitu. Artinya peningkatan, pertambahan penularan COVID-19 gitu. Jadi, na gabe sungkun-sungkun ijon, apakah kalau kita lihat COVID-19 ini mungkin setiap saat terus jadi topik doa gitu di mungkin di seluruh jemaat yang ada, mungkin seluruh Indonesia ini gitu. Tapi apakah doa-doa yang sudah menyampaikan kerinduan supaya COVID-19 ini, kenapa sampai sekarang jawaban yang belum, artinya belum seperti yang diinginkan kita sebagai warga jemaat gitu? Apakah mungkin doa kita itu yang mungkin kurang benar di hadapan Tuhan, atau mungkin Tuhan punya rencana mungkin gitu? Apa memang ini diizinkan, memang ini kita tahu memang izin daripada Tuhan gitu. Tapi kita tidak tahu sampai kapan nanti artinya COVID-19 ini bisa artinya pulih normal seperti sedia kalanya gitu. Nah, do Inang Pendeta, apa mungkin ya pasti di antara kita jemaat ya salah satunya pasti ada, artinya ucapan itu pasti benar gitu. Nggak semuanya artinya doa-doa itu hanya doa-doa asal disampaikan kepada Tuhan gitu. Ai do sungkun-sungkun hubani Inang Pendeta. Terima kasih. Ya, dear, langsung ma hubani Inang Pendeta. Ya, terima kasih bani sungkun-sungkun ni Bapak Andreas Sinaga. Sampai hari ini memang topik doa seluruh dunia, tidak hanya gereja suku, juga mendoakan ase COVID-19 ini berlalu. Tapi kita juga bisa melihat bagaimana kita sudah berdoa, bagaimana kita juga meminta kepada Allah supaya kita dikuatkan menghadapi, bahkan mengantisipasi supaya penyebaran COVID-19 ini tidak semakin, apa ya, menambah angka-angka yang menakutkan di tengah-tengah di dunia on. Tapi ternyata di sini kita bisa melihat gak cukup hanya berdoa supaya Tuhan menjauhkan kita dari COVID-19 ini. Tapi kita harus melihat bahwa COVID-19 ini adalah nyata. Marhitei ni pengalaman ni pendeta GKPS, jemaat di berbagai dunia ini sudah mengalami bagaimana sakitnya berada di ruang isolasi. Bagaimana mereka merasakan sakitnya sendiri di ruang itu, sulit bernapas. Dan memang COVID-19 itu kalau tidak menjadi sebuah, apa ya, ancaman buat kita secara pribadi dengan menjaga diri, dengan mematuhi protokol kesehatan, maka kita akan merasa bahwa doa kita hanya di atas angan-angan. Tapi meskipun demikian, di sini kita bisa semakin melihat bahwa ada Allah pengendali semuanya ini. Meskipun kita hanya bisa memohon, bisa bersujud supaya kita tidak terkena COVID, atau juga Tuhan menjauhkan COVID dari jemaat kita, tapi kita juga harus melihat bahwa ada kuasa Allah yang melebihi doa kita. Meskipun tidak di depan mata kita melihat jawaban dari doa-doa kita. Kita berdoa, eh, kok makin terdengar semakin banyak angka-angka yang terkena COVID. Tapi jangan kita sampai punya pernyataan bahwa doa kita tidak berarti apa-apa. Kita harus tetap teguh memohon, golgol martonggo di dalam apa, di samping kita juga menambah imun, di samping kita juga menjaga kesehatan masing-masing, menjaga keselamatan banyak orang, dan patuh. Tapi kita lihat di mana letaknya ini. Ternyata kalau di sekitar kita, kalau hanya segelintir saja yang berdoa, segelintir saja yang taat pada protokol kesehatan, tapi kita lihat masih banyak orang yang nggak taat. Masih banyak orang yang nggak disiplin, yang nggak mau tahu di sekitar kita. Bahkan kalau dohorhon Padang Bulan, anggo borngin kita mardalan hujai, wah, ratusan sepeda motor di situ bisa dihitung. Apakah mereka nggak takut ya gitu? Tapi ketika kita melihat pengalaman orang-orang yang sudah menjalani perawatan COVID-19, kita pasti akan bisa, apa, menjaga diri kita bahwa itu tidak hanya omong kosong. COVID itu ada. Oleh karena itu, seperti halnya Raja Ahab dan Izebel ini menyembah Baal-Baal, kita juga diarahkan bahwa bukan Baal yang menentukan cuaca sehingga terjadi musim kekeringan yang berkepanjangan itu. Jadi kita bisa menarik juga bahwa COVID ini bisa kita ibaratkan seperti musim yang berkepanjangan. Kita nggak tahu sampai kapan ini COVID ini berlalu. Walaupun kita terus memohon dalam doa dan ucapan syukur kita, tapi di atas semuanya itu, mari tetap bergantung kepada Dia saja. Dia yang tahu kapan ini berakhir. Meskipun dikatakan nanti 2021 akan ditemukan vaksin, kita juga belum tahu. Tapi meskipun demikian, itu tidak menghalangi kita untuk terus taat kepada perintah Allah. Untuk terus taat orot hubani Naibata. Sehingga musim apapun yang terjadi di depan kita, janganlah itu kiranya menghalangi kita untuk semakin taat kepada-Nya. Seperti Elia ini. Kan dia nggak tahu musim kekeringan kok dia diberikan, diperintahkan, bahkan di dekat hubani bah Karit yang tadinya itu, apa, menjadi sumber pengairan. Kenapa ditempatkan di sana? Padahal musim kekeringan. Jadi ternyata di semuanya ini, baiklah kita tetap melihat ada kuasa Allah sedang bekerja dalam doa-doa kita. Bukan karena doa kita tidak berarti apa-apa, tidak berkuasa apa-apa. Bukankah kita juga meyakini doa orang benar jika dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Tapi apa yang kita doakan, mari kita lakukan juga doa itu. Sehingga doa itu berkuasa melingkupi kita, menyertai perjalanan hidup kita dengan apa yang telah kita serahkan kepada Allah. Sehingga kalau sudah kita berdoa, maka tugas kita adalah menanti, menanti jawaban Allah, tindakan Allah bekerja. Kita sudah menyerahkan, berarti kita sudah menyerahkan semuanya kepada Allah, maka biarlah kita menanti bagaimana Dia bertindak atas segala hal yang sedang kita alami dalam yang telah kita panjatkan dalam doa-doa kita. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Ya. Adong atau adong dope na sihol manungkun, manambahi? Biar nami sipanorang. Ya, sebelum na legan, halani hanami homa martugas bani patar, adong piga-piga na perlu ipadaskan nami homa. Memang domma cukup lengkap na ipadas ni panditanta. Anggo ibayangkon hita sebenarni bani masa sonari on, utusan ni sada presiden tumang lah mengingatkan seorang presiden na legan atau pe menyampaikan kabar songon duta besar, dia itu wajar sebenarnya dapat fasilitas VVIP, ya kan? Tetapi justru si Elia idah kita, fasilitas apa yang dia dapatkan? Malah dia diungsikan, ya kan? Nah, diisolasi mandiri dia. Jauh dari keramaian, jauh dari kecukupan, bahkan na mangidangi ia, ai ma sada seekor burung kawak, anggo kawak i huta. Ini adalah binatang najis. Halani pemakan bangkai. Masa kita makan dari paruhnya kawak yang bekas memakan bangkai? Jadi situasi Elia mungkin pada saat itu masih jauh, masih lebih jauh dari apa yang kita rasakan sekarang. Age pe hita i rumah tabe di-lockdown ataupun diisolasi, social distancing, kita masih bisa marsahapi pakon hasomanta sarumah, ya kan? Masih ada fasilitas telepon, masih bisa Zoom. Tetapi Elia, apa fasilitas yang diberikan Allah kepada dia? Hancur hidupnya, ya kan? Mabiar taridah halani ayak-ayak Ahab. Jadi dia hancur, Bapak Inang. Nah, dia stres pasti. Tidak ada teman untuk bicara. Nah, jadi kadang-kadang bani situasi na sonon, ijai do boi ididah kita, iahapkon Ahab songon ihatahon na dob ipatugah pendeta nongkan. Dia hanya bergantung kepada Allah lah, tidak ada yang lain. Ya kan? Nah, tetapi yang luar biasa na boi teladan hita adalah ketaatan dia ini, ya. Ketaatan dan keberanian dia. Anggo domma isuruh Naibata, dia akan berani dan taat. Nah, ini mungkin yang perlu kita teladani dan kadang-kadang Bapak Inang, age pe hita dob jadi parhorja, kita tidak mendapatkan fasilitas apa yang kita harapkan sebenarnya, seperti Elia, ya, yang seharusnya dapat fasilitas baik dan bagus, tetapi justru dibuang, diungsikan. Nah, kadang-kadang kita di dalam melayani, bukan hal-hal yang baik yang terjadi, tetapi justru kita dihancurkan, ya kan? Bisa hal-hal buruk atau hal-hal yang kurang seperti yang kita harapkan yang terjadi bagi kita. Kenapa bisa seperti itu? Karena Allah akan membentuk kita kembali. Ya kan? Seperti Elisa. Elia, ya Elia, Elisa bukan Elisa, Elia. Tuhan menghancurkan seluruh harapannya, Tuhan menghancurkan seluruh keegoannya supaya Tuhan bisa membangunnya kembali. Sama seperti renovasi rumah, kita akan hancurkan rumah itu supaya menjadi lebih baik lagi. Kadang-kadang kita pun seperti itu. Ego kita itu dihancurkan Tuhan. Apa yang menjadi yang kita andalkan itu dihancurkan oleh Tuhan. Harta kita dihancurkan oleh Tuhan. Pengharapan kita dihancurkan oleh Tuhan. Supaya kita hanya berharap kepada Dia. Sehingga setelah itu, maka Tuhan akan memulihkan kita. Coba kita bayangkan Elia ini. Ketika dia berharap kepada bah Kerit itu, bah Kerit itu pun akhirnya mati kan? Kering. Coba. Bah Kerit itu pun kering di ayat 7 itu. Itulah sebabnya dia disuruh Tuhan kembali ke Sarfat. Di Sarfat pun, apa yang ditemui? Hanya seorang janda yang hanya punya satu ketul roti. Cobalah. Ngeri, ngerinya itu ya, kata-kata kan. Nah, bukan fasilitas hebat yang dia dapatkan sebagai hamba Tuhan, bukan. Ayo coba, satu ketul roti. On mando da bapa, anggo sion mate ma hanami kata ro huma. Iya kan? Bukan kepada tuan besar, tuan tanah, orang kaya diutus Tuhan dia, tetapi kepada seorang janda yang hanya punya stok terakhir makanannya. Ini tentu tidak enak. Ini perasaan ini tidak enak, situasi tidak enak. Tetapi Tuhan terus mengajari Elia supaya dia tetap berpengharapan kepada Allah. Selagi air di Kerit itu masih ada, maka kehidupan Elia masih ada. Jadi air merupakan simbol kehidupan bagi manusia. Anggo bani ambilan ari Minggu, ai ma humbani Johannes ai, ihatahon bahasa, "Akulah air hidup," nini Tuhan Jesus bani halak Samaria, boru Samaria ai kan. "Akulah air hidup. Barang siapa meminum dariku, maka dia tidak haus lagi, tidak akan haus lagi." Artinya Bapak Inang, Elia yang hanya menggantungkan hidupnya kepada Tuhan, ketika dia di Kerit dan seluruh pelayanannya das hubani ia i Gunung Horeb, maka dia tetap hidup. Boru Samaria, ketika dia mengimani, memahami bahwa Yesuslah air hidup itu, maka hidupnya berubah dan dia diselamatkan. Jadi ketika kita di dalam kehidupan kita, ibagas haganupan pergumulanta, atap na hancur pe sonari kehidupanta halani COVID-19, halani Bapak Inang, ketika Tuhan sudah memutuskan untuk bertindak songon hubani Ahab, Tuhan tidak membangun tentara untuk menghancurkan Ahab. Ya, tidak membangun kekuatan besar, tidak. Dia hanya membangkitkan Elia. Anggo ihatahon pendeta ai, sudah dari orang miskin, hitam lagi dari aha itu nih, huta aha dokkon ai, huta Tisbi ai kan. Nah, udah hitam, miskin lagi. Maka Tuhan pada zaman sekarang ini bisa memunculkan, menampilkan, membangkitkan apa saja untuk menghancurkan kita. Ya. Menghancurkan kita dalam arti menghancurkan keegoan kita, menghancurkan apa yang kita banggakan selama ini. Terbukti, bani zaman sonari on, Tuhan hanya membangkitkan sesuatu dengan ukuran mikro Iya kan? Ukuran mikro tidak kita lihat bisa membuat kita sedunia ini di dalam was-was, ya, di dalam situasi yang sangat genting. Nah, jadi mungkin Bapak Inang harus kita introspeksi juga. Kita anggaplah kita seperti Elia, kita isolasi mandiri, kita social distancing, itu adalah sekolah bagi kita untuk semakin memahami bahwa semua ada dalam otoritas Tuhan, bahwa kita harus menggantungkan hidup kita kepada Tuhan. Dan dengan demikian harus kita temukan air kehidupan itu, ya. Harus kita temukan, harus kita dapatkan dalam proses belajar COVID-19 ini. Harus kita miliki air hidup itu. Sehingga ketika kita miliki air hidup itu, huja pe hita isuruh Naibata, kita tetap bisa mengikutinya, kita bisa tetap menjalaninya dengan sukacita, dengan iman. Yaitu dengan menerima Tuhan Yesus, air hidup yang sudah ditentukan Allah untuk menebus dosa dan pelanggaran kita. Ai ma nuhur nami, ase atap adong dope hita na sihol manambahi, dear halani domma roh porhangerta, iondoskon nami use porhanger sebagai moderator. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapak Ika na dob manangkasi untuk persiapan ambilan bani partonggoan Patar Teneh. Minta maaf karena nangkon ai pulsa habis. Baru nangkon ai boi dapot. Ya, iondoskon hanami, bere nami panorang, anggo dong sukun-sukun, atap dong na mambere tambahan hubani parambilanta bani bot ni ari on, bere hanami panorang. Ise humbanta? Dong pe humbanta? Humbani inang penginjilta, dong kira-kira inang? Ya, terima kasih. Humbani inang Mama Fiona. Iya. Humbani Bapak Wiwit dong. Lang adong, Bang. Terima kasih, ya, Mak. Ya. Terima kasih. Iya. Ibere hanami panorang hubani inang pendetata, halani lang dong be sukun-sukun aha dong kira-kira tambahan, dob kasi penjelasan ni wakil porhanger ta nangkon ai bani ambilan partonggoanta, bere nami panorang. Ya, terima kasih. Lambin tambah persiapan ni parambilan tene dob si itangar hita, na dob ipersiapkon. Pe dong na sihol tambahi homa bani refleksi marhiteihon ni teks ambilan on. Ijon ma lambin toguh haporsayaonta ulang bahasa kuasa Allah akan terus bekerja bani setiap situasi, kondisi na ialami hita sepanjang masa. Kuasa Allah masih bekerja, masih memelihara kita, sehingga ketika pelayanan kita masih terus berjalan dengan teknis dan teknologi yang maju ini, Kita bertemu juga dengan banyak orang, porini pe i tongah-tongah pandemi COVID-19, tapi ulang mambaen kita gobir, apalagi gobir tu. Ulang mambaen kita lambin menjaga diri marhiteihon ni pagobir tu, bahkan panik. Untuk menyikapi hamaholon na roh, untuk menyikapi bertemu dengan banyak orang, baik masa duka, pesta sukacita, i tongah-tongah pangidangionta. Janah marhiteihon ni on homa, ketika gati itangar hita memang seng marosuh anggo adong misalni ikembangkon hasoman selamat ya, misalni itempatkon bani sada tempat, niombah ni atap full timer, selamat, ditempatkan tempat basah nini. Au seng marosuh memang manangar istilah sonai. Halani anggo itempatkon niombah ni atap full timer i kota, seng tarluar bahasa na legan. Tapi ijin ditempatkon di tempat yang tidak ada sinyal, di daerah terpencil seperti nongkan daerah Gilead ai, kan gati ma tarluar. Ya, tonggohon kita ma lo niombah nami, daerah terpencil, payah ma ijai bah, payah sinyal, sipanganon pe seng dong iboli, ya taon homa ai habuangan. Ijon ma memberangkatkan kita untuk melihat bahwa di semua tempat Allah ada di sana. Di semua tempat domma ialo-alo Naibata hita. Sehingga lang pala ragu, age niombah, keluarga, hanami secara pribadi, seng pala ragu atau mabiar, age maningon itempatkon di berbagai tempat di seluruh Indonesia. Karena itu adalah sebuah pengalaman. Mungkin tidak akan ditemukan bagaimana pengalaman iman, pengalaman marsaor, pengalaman Allah memelihara pasareon na perlu banta, bani niombahta, bani full timer, age ija tempat na berbeda-beda na ialami. Alani domma porini pe 10 tahun diri domma mangidangi GKPS, marhiteihon ni piga-piga tempat, tapi luar biasa. Allah punya cara bagaimana Allah mansarihon na porlu bani niombahni, bani juak-juakni. Dan itu di luar dugaan. Jadi mari tetap bersyukur, anggo ise na orot hubani, i toruh ni bah pasti do tetap segar. Ai ma aminkon hita. I toruh ni bah, i toruh ni bah hagoluhan ai, i toruh ni kuasa ni Naibata ai, kita akan terus dipelihara dan tak pernah dibiarkan melarat. Jadi ai ma na paduahon dope ai songon gagak ai ma, Bapa Inang. Luar biasa anggo ya tahu ni John Kawak. Anggo gati bani bahasa Indonesia burung gagak nini. Gagak nini. Anggo isungkun anak-anak, siapa kenal burung gagak nini? Gati do kan niombah gobir. Tahu gagak kan apa? Memberikan pertanda bahwa kalau dia, apa namanya, bersuara, ah, nini niombahta. Nanti ada yang meninggal. Hunja do, hunja do sumber cerita ai? Itu pasti turun temurun. Das hubani niombahta zaman modern on. Bagaimana kita mau, apa namanya, membersihkan rekaman dari niombahta bani zaman sepanjang masa tentang burung gagak? Gak selalu. Karena bukan burung gagak yang menentukan hidup mati manusia. Tapi anggo i huta ai, ya, kuak, kuak, kuak nini. Ya, ise ma na sihol marujung goluh nini. Mambaen berita na mambaen gobir homa. Tapi kita lihat di sini, burung gagak tidak selalu membawa duka cita. Tapi dia dipakai oleh Allah, songon tahun Bapak Wapeng nongkan, burung najis saja bisa dipakai untuk meneruskan kehidupan hamba Tuhan. Karena kita lihat bagaimana burung gagak ini hidup di tengah apa, tempat sampah, di tempat bangkai, bahkan minum dari air lumpur. Tapi burung yang najis itu bisa dipakai Allah untuk apa, mansarihon na porlu bani juak-juak ni Naibata. Jangan-jangan kita bisa melihat. Jangan-jangan juga Allah bisa memakai hal-hal yang najis, hal-hal yang di luar kondisi pikiran kita, hal-hal yang menakutkan sekalipun bisa dipakai oleh Tuhan untuk melihat bagaimana kita semakin mempercayakan diri sepenuhnya kepada Allah. Oleh karena itu, mari bergantung sepenuhnya. Jadi kalau setengah-setengah memang gobir ma hita, pagobir tu. Tapi di sini kita mau bergantung sepenuhnya. Kita harus bergantung sepenuhnya ada kuasa Allah yang akan terus memegang tangan kita, menyeberangkan kita kepada situasi yang akan diperbarui dari hari ke hari. Jadi sonai ma na boi itambahkon hanami, terima kasih polok nai bani Bapak Tulang Perangin. Ya, terima kasih ma hubani Inang Pendeta na dob mambere tambahan sebagai panutup bani manangkasi partonggoanta bani tanggal 23 tene. Sonari panorang domma pukul 6. Nah, itutup hita ma parsermonanta, bere nomor dolingta nomor 3 Inang Pendeta, baru ham holi manutup ibagas tonggo, baru ilanjutkon hanami holi manriah rapat, anggo ham holi dong na ihorjahon ham boi holi ham manadingkon Zoom meeting on. Tambahan otik nari holi ambilan tanggal 29 holi hubani Bapa Sintua Gani, holi secara khusus marsermon pakon Bapa Pendeta atap pendetata tene, nasiam ma holi mangatur panorang, antigan nasiam marsermon Pak Wit. Ya, bere hanami panorang hubani Inang Pendeta manutup parsermonanta, siap holi itutup pakon tonggo, baru lanjut hita manriah, marrapat hita bani bot ni ari on. 453. Porini pe holi bani tata ibadah, boi isesuaihon pakon teks ambilan. Di bot ni ari on, dodingta nomor 453, ayat 1. Tutup hita ma parsermonanta, humbani Haleluya nomor 453 ayat 1. Pitah Ham Tuhan, dodingkon hita. Pitah Ham Tuhan, hatondangan na togu, humbani ganup ari tolon na i tanoh. Bani ganup pardalanan, pitah Ham panjaga na gogo. Ondos ma Tuhan hanayonuan, setur sadokah goluh on. Tonggo ma hita. Pitah Ham do Tuhan hatondalan na toguh. Na ihaporsayai hanami totap manramotkon, anjaha mansarihon aha na porlu bannami siganup ari. Tontu ibagas haganupan situasi, kondisi na idompakkon hanami Tuhan i tongah-tongah ni dunia on, tarlobih mandompakkon pandemi COVID-19, na lape marpunsa das hubani panorang on. Ipamasmas Ham hanami untuk totap orot, totap mangajamkon Ham, marsigantung hu Bamu sepenuhnya ibagas gok ni uhur nami. Ase lang gobir hanami Bapa, apalagi pagobir tu, lang panik homa hanami menyikapi aha pe na masa, na gati suhar ibagas pikiran age paruhuran. Songon na idompakkon Raja Ahab ampa Izebel, na dob itegur Ham, marhiteihon ni ipadas panurirang Elia. Uhuman na humbamu, halani domma manlembang sidea humbamu Bapa, na domma manombah hubani Baal-Baal. Halani ai, ijai ma anggo taat hanami songon Elia, porini pe isuruh Ham ia hubani ianan na terasing humbani kondisi kehidupanni. I tongah-tongah ni musim kemarau na berkepanjangan, tapi totap do Ham mangkawah, totap do Ham marmuduhon juak-juakmu age haganupan halak na porsaya na satia hu Bam. I luar dugaan nami, adong kawak na ipake Ham. Burung najis ai boi ipake Ham maneruskon pargoluhon ni juak-juakmu. Sonai homa na sihol lambin patubuhkon, patoguhkon haporsayaon nami ganup marsada-sada. Ase totap hanami Bapa mangajamkon Ham sadihari pe i tongah-tongah ni goluh nami ganup marsada-sada. Ase lang horahan hanami Tuhan, halani manginum bah hagoluhan na pinasirsirmu bani haganupan na porsaya das hubani ujung. Pasu-pasu Ham homa Tuhan juak-juakmu na sihol mangidangi marhiteihon ni partonggoan bani 2 minggu on. Ai ma Bapa Sintua Jestri Purba pakon Bapa Sintua Gani Sipayung. Ham ma homa na mamasu-masu persiapan ni sidea, mambohali sidea, patambahkon pambotoh na humbamu, ase totap sidea mangajamkon Ham homa, sanggah padaskon hatamu, mangauhon age mangankon hatamu parlobei, paima idangkon hubani haganupan pagori ni kuriam. Tarima kasih Bapa, iondoskon hanami juak-juakmu majelis jemaat i GKPS Padang Bulan, na sihol tongkin nari manguduti rapat majelis jemaat. Totap ma Ham Tuhan bastu i tongah-tongah ni parrapotan ni sidea. Sehingga haganupan ide, masukan-masukan, kritik na sihol membangun hasadaon ampa pangidangion nami lobei ni ari on, totap ai boi pake hanami untuk pasangapkon Ham, age mangarahkon buei halak lambin porsaya hu Bam. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami ma tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo doding, O Jesus Hasomani. O Jesus hasomani hanami haganup, pasada uhur nami sitorang ganup. Seng boi dalanan nami salahkan na torsa, dob hamasoman nami torang age huja. Amen. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta. Inang Pendeta tene. Ya, jadi udut iteruskon hita riahta marhitei